darach an sus sute agus ualach Imleacán na Cloch timpplair. Is dóchad an taobh a tasnúach le cuiineh famnach ithe seo ceann anna gheas le tasnú leis nach cha. Seas fear sin tá blas anna éitrim blas sais lochlach agus is ceann úntacha chun daoine thosnúir an bhamnach mar níl blas róláidir fargéir, nó blas róláidir éiscéir, tá se anna gheas agus féchann sé go húntacha más sé anna spéisiúil mar famnach anna spríúil agus socha sin ceann buntáisí leis go bheithhí úsáid mar spaghetti nó noodles péad hasímid mar tain sé anna bhá le éon anlan na chuirn tú leis so is féidir anlan trátaí a bheith agat nó carbonara nó rud sais uirthach ar nós é chuirteach le tamari agus sesame oil nó as cúpla glasarcháisteach agus stir-fry leis. Tá sé anna salúpa hebh beag de ní léon teora leis an anlan nó blasa féile chur leis. Socha chun é ahand tá sé fásan seo híos socha nach leis bharige íse glór an glodach agus mar lón an anam Imleacán na Cloch fásan sé amach as Imleacán beag. Tá sé anna iscochtúil ar fad agus seanna spríúil chumá bhéchant ar na rudí seo ar an Cloch. As fásan sé mar stropa mór fada agus dréir mar héan sé suúr a rá fáin sin níos túa. Chun é bhailú just ní hócan mór an dó, just beidir an tochtú chuid, so seo planda bháin é scuilte le agus é scuilte le haríis as an sin just an písa barg dó ghearda agus seo na físa tagateli an úsáidech an sin chuirteach sa fota.